Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий. ХӀокху Сулейманов Джамбулата 25-чу декабрехь дӀахьедар дина, хӀокху интернет чохь гуш ву со хӀара. Цо дина долу дӀахьедар Сараляповгий, Идиговгий, Закаевгий ду. 23-чу февралехь, 2023-чу шарахь вовшахкхетийтахьара вай, ваьш долу гӀуллакхаш дийцийта къасто аьлла. Цу тӀе доьгӀна эр ду аса сайна хеташ дерг. Лакхахь Джамбулата хьахийна нах шаьш кху дахарехь маьрша нах белахь, барте бахка беза аьлла хета суна. Нагахь санна барте ца бахахь, хаа ду-кх вайна уьш маьрша ца хилар, цхьана къайлахчу бахьанаш лелош хилар. Уггар коьртаниг арахь болчеран цхьабарт хилар ду. Оьшуш мел дерг вай нахана кху арахь дан аьтто хилийта а, Европа пачхьалкхийн куьйгалхошна вай лелориг дош хетийта а. Барт хиларо вайн позицеш чӀагӀйийр ю, цу балхо вай дуккха а хӀума тӀехь аьтто а бийр бу, оьшучунна гӀо а далур ду. Массо а хӀума девзина, гулдина нах дукха дагавийлина волу со а, вай массо а ду иштта шеначул хӀуманаш девзина, гина, сатийсина, цундела сан чӀогӀа дехар ду, уггар а хьалха вай АллахӀ дуьхьа, вай нана Даймехкан дуьхьа, вай нохчийн къоман дуьхьа барт хилийтахьара аша вай. Барт хиллачул тӀаьхьа цхьа а вац вайх оцу даржашка ваха хьаьгна, со хӀетте а. Амма меттиг-м хир бу вай шортта къахьега луучу нахана, муьлххачу а вай къоман хьашт кхочушдарехьа а, вайна пайдехь долу хӀума дар новкъахь а. АллахӀа Ша реза волчу новкъахь нисдойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу.